Kei te aruaru rātou i ngā tapuwae o ō rātou mātua tūpuna i mauheretia, i tūkinotia. Kei Otepoti ngā uri o Ngā Ruahine, he iwi nō te tonga o Taranaki i te rā nei, e toro ana i ngā wāhi me ngā ana i noho mauhere ai ō rātou tūpuna. Kei a Manawa Wright tā tātou pūrongo tuatahi o te rā nei. E whakapuke tonu nei te mamae ki roto i ngā uri o Ngā Ruahine mō ō rātou tūpuna. Nā te muru o tō, o tātou whenua. Ko te riri, ko te oa, ko te mamae tērā e puta mai ana, e whakapuaki mai ana. Koinei tētehi o ngā tino take kia haramai mātou ki Te Waipounamu nei, kia rongo i tērā mamae. Kaumātua mai, tamariki mai, i takahia e te ope nei te mata o te whenua mō ō rātou tūpuna i mauheretia i te wā o te raupatu whenua ki Taranaki, tīmata ai ki Whaitaranui, tae rā anō mai ki Ōtepoti. Without any trial or court case or anything and it was because of the confiscations of our lands. Ko te take kei konei mātou kia para he huarahi whakamua mō rātou, mō mātou, mō tātou, kia haere whakamua, kia eke ki tou pae nui o piki te ora, piki te ka'a, piki te māramatanga. Nō mua tonu i te whakataunga kokoraho o Ngāruahine, i tōminatia ka hoki pēnei mai te iwi kia rongo ai rātou i ngā kupu whakapahā a te kāwanatanga mō ōna hara ki runga i a rātou. Tuatahi, te hono atu ki ngā tūpuna. Tuarua, ko Kai Taʻu, ngā whanaunga o konei, kia puta i taua mamae, kia, kia mākere ngā ere, kia eke ngā taumaatanga i rongo i a mātou me ō mātou whakatupuranga kia wātea te huarahi mō ngā uri whakatupu. Atu i Ōtepoti ka takahia e te ope nei te mata o Te Waipounamu kia tau atu ki Hokitika, ki reira ka whakapahā ai te Karauna ki a rātou mō ngā hara raupatu whenua. Manawa Wright, Te Karere.